Tá mais claro agora dos meus headphones. Hora do gelo. Eu sou mulato, né? Sou mulato sem bandeira. Desde a guerra colonial que não tenho trincheira. Pai branco intelectual, mãe preta lavadeira. Quis ser igual a ele, mas sem esquecer minha parteira. Quis ser progressista, chamaram-me exclusivista. Quando pediu fascista, Salazar que me chamasse português, que eu até era benfiquista. Bebia vinho do Porto e até era racista. Mas também fui independentista, revolucionário, intelectual, uma fala lista. Penogara, craveirinha, passando por Boêmia de Souza. Quem disse que a minha vida só boêmia? Tudo assimilado, português de segunda. Na terra com Como ainda antes era um branco na meia. Nanti ngantar biche. Sera utus um homem da mão banana. Ngantar biche, não? Sim, já vou lá igual de um bom nesse show, com chamarinho. Chamarinho. Quero mais uma outra banana. Shoko chama chumkamba choni kwa pambeni kwa Mungu. Kani ndakumanda kazala kumsikije vandu vetu sistiri. Sistiri. Anita kukipana maplasha mndilo takazana. Shoko choni. Mas kukamba kana. Kamba zvamuno noda mari zvomara rambano zvomitututu da zvomcheno kukamba zvekyani. Saka mamshoko akona ndo kamba ora ndiona. Kamba kaje vasimanje kuma window zvese pradira. Jamba panapa nchadi kuona. Dombo buda nacho. Ndachikasike kuti. Unaenda nacho? Dombo kumapamba pazama zama. Asichatokuda. Chari maningi. Ndanga ndiri pamashopi apa wanda ichiwa jamba waromba ngoti wakuhamba nechishoko ichi chinongobatwa. Waenda kumvura wanonoka na jamba. Ndanga na jamba, matanga. Saka zvo nyumba zvasofa ko. Matanga ndanga na jamba ni ndati hai. Ndaona shoko. Zvo nyumba zvasofa ko. Ti plaster nyumba heka tidira ma window apa. Mbona pala window? Enda kambandita plan yekuti ndivake nyumba yendichamba. Ko wari makore mangani makaipechesa. Azvina basa nyumba ngo yangu inini. Jamba atevetu zvine ndiwo uri kubate kuno shoko kumusika jamba. Shoko jena ngajanota wana mare kuti akupresta nyumba. Akona ndotero chachika no. Ngati kuchakosha shoko mubasha. Zvingoro kabahwe ngambona shoko chekara pamuzi. Shoko chokara pamuzi. Shoko achikari pamuzi mashani. Kutita ngoja manje ndizanzi shoko jamba pana sedi kumuona pana ndikona mare yangu ndakatama mare yangu zuro aguma zve pana pa jamba bakajira bashi mare ndanga ndakagadzika pa upana si jamba achinje kuchinja muzvizi kunga muchinja chinjira ndoroko yosana brapinda muzvizi anje mudi pana shoko jake pana jamba pana shoko jake ndikamona akaguma pana pa ndichipa pana pa guma pana pa shoko jake urega mugomera pana pa unopinda na jamba ngogomera ndi unonga virene andinonga itamanemo kutamana ni kumaita mbaro kuna kumfuraya kuna itamanemo kumusika jamba yangu ndautaona hangu chishoko waenda kumusika jamba kunochekwa mfuranga ino kuma police andi jamba ndasangana yeye pashi mdududu akachikwicha vandu yanga kasira kuchitelo wakagandira vetonga pamdududu dai anacho zvakanaka ndotsvaka murivo bika ndapinda pana vanhu munokunongochi nditi ngochi akuna ngaka yese kana basara zvanga kapana sango zva ramashango ngati zvikonyeni wenda kokala kajamba kakamba jamba ngano mari zvindoka kuna kakamba kakamba Kambira chikuruma chirumi maduka chakanaka wamba shoko ino jamba kutup tup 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 shango ihazi shoko yi
Saka mwana ngaruchisi. Akona unobira timbuka mkhamdenga kubata shoko. Sisase basi. Asikushoko. Akana. Wayisoka. Hapo ayithatha asikushoko. Ojambe oyithi wakazoshiwanisa kudini. Ichi ndakachitinga. Ende wao usiwega kuti ndakaroma. Ndinoroma risina mari. Makasenga ukupyo. Nongobatwa wana. Sakashato. Ubata utotengesa. Kumkafanana naye wewe. Ndovana mridzi wacho. Tarisa ibvudzi rake, tarisa ibvudzi. Ha? Ndofanana. Ndosaka ndawe nacho, ndoda umuratidza murume wenyu waakafanana naye, mutwini wake. Amadisa mwarenyu. Ndezvo mutukaloke. Izvai. Mashidanga ari napa mare mantaka. Mutisa mware mwangu Ata ndomuziva. Arume vatya. Agoja ndondireba. Ichi chinogara pamuzi ichi. Chotogara zvakanaka. Akashovisa mari nousiku. Woda mari ndaushanda. Zafunga kuti mari dzinouya dzega. Ndiani akambuya. Ndinozwa kuti vanotenga motikari vanolongamba. Vanotenga motikari mutututu vanokamba. Iwewe uri watokamba vototenga mutututu. Saka chako chinozofamba pambene zvamwena zvoonekiwa. Saka usholo esinga pambene. Chono chako nishona chika. Solo esi Ndo pane nyaya manje. Pamwe yakashasha kubhukwa ke. Semu chideba cha mundu cho mungasala kabereremu. Pana. Awashanda. Ndinoshanda. Ndinoshanda. Sana tenga zvibhedhlera. Ndinoshanda nini? Usiku nemasikati. Ndopita kumwa. Unopedzera mari mudoro. Wopedza wotama zvaunoita. Woti mimi ndakakamba. Jamba ushaka kumapano uchani. Zvibhedhlera izvi. Ndatoguma wani. Usanatamba nani na usadi. Ndingaramba tamba nembe. Kuvata dari kuvata nemasikati kuva kumunda koshanda. Izwa usiku ndodashanda. Odakwa. Izvi zvese weshanda zvakadaro. Mukati ndamutengera. Vonai. Zvese zvisina ukashanda kudhakwa mumunda ere. Geja unodarikira pamurevi. Ha. Chakarima kare muzati mambozwa kurimba. Ini anichatogara, ini ndatopinda izvi. Tozozviona. Ende kana ndakaromba usada kutaura kuromba kwemunhu. Wewe ndarombawo tona kuzviita. Tasa msingabereki nomukati. Mushana bereka shoko. Ndovava vana. Zamazama onditanga manje. Zamazama ondiambira manje. Zvinezvi. Mashoko ndabona. Wasungisa zvi. Zungula akabala evi. Mafonsa kujiswa kuhabari mutumbo. Ani makore makale. Ndotenga mudhudhu. Manje ndatenga motikari. Umisa vana vedu, vana vanoziva. Okira mwana wena naye unoyo kana funga bhesi. Ndovana musa yoshena. Ndovana. Ndinotambira kupi nyamasi nomvura inei. Mvura yamasi yazomuka chinawo zvimweni. Murivo uripo here? Hapana murivo? Mufusho uyake wakapera? Ona mufusho wekuva unomvura inei hazvimbonaki. Ndambira. Makazototi oya pana. Basa redu ratoshanda baba. Chichini chonacho? Chichini? Chishoko. Ambaye chimba chona. Chishoko? Kana masina ndingamutengesa rakatosibika hangu zvinezvi. Usavereketesa mani mukachonga nozvizwa azviditenga zvose makare. Aditenga zvose matamba kamare. Mvura inei. Asikude chinonaka vya mashaka. Chinobatwa? Batanya achirumi musachithe. Achirumi musachithe. Chotenga chimwana chouka chobhuno. Na chiro chakanuna izvo. Kuchurume? Achiso angara novana vangu here. Mamboti zviti mukadzi wenyu adi zvizo ke. Anozvizivere ndikubhuya chishoko. Ai muku. Aba emareni. Ichini ndipadhuze nteni chakanaka ngoti ndimwe ndatomutengesa. Iwo unopenga. Unopenga unoga kwenda koshanda nongokuvya zotengesa shoko. Shoko chi unochiziva chi. Ndatoshanda chibatwe mahala pezvo. Sabaso. Shoko chi asipi mwana wako. Ulatengesa mwana wako. Nditema dirisho stele. Ndokupeka cha singwente. Mwana wako ulatengesa mwana wako. Singwente so mambo ndipeke ja nyose. Unowaja. Nyamna mari. Sasa nyamna. Ndokuna kunyima mari muchako chi. Singanesa mvula ine zvokuchibika chinoite. Asipi chimucha jambere. Memana
Nathi asisi. Amba yayi kuna basi. Mandomuona nekumthaka jamba momvundisa asisi chake. Isinoyika phela. Achisinyachi. Ngechona zvocha kamba ntuna jamba ichi chishoko. Kumushwa chasini. Tulashitenga. Utaka chichishane paso chinye. Sema hai mara Aso beno mkaji azvikuiso kuzo vashasha heti nokati mapasi. Mara kama wala kwa totenga mashokuna. Sinombodulele. Unzwa. Sinombodulele. Uchaverekera Iyo chocho. mara utaka shokwa ngambo iwana. Nathi. Zulo akati nipemera notenga dolo. Roba zvinda mwasopa. Shesho da utaka shoko. Ambo zozve mwamana ndokumbira yangu mare yana ndakudini ndambobatira chishoko chi tifanana una jamba ufamba nomututu zvisite tofamba ngosoka iwe shani kama shoko izvo zvishanisirezvo unoka madhongi angu akapera kufa koshana isafambi yana ndafambiswa mututu jamba uzotengesa mututu jamba akazviwana ona mara yemuhai mukatola mari utenga zvishoko shiwahechi ndibe mare jamba anoita mari ndizvona izvi Amen msadaro zvavanochifungira muzvizi. jamba anoita mari ndizvona jamba wane mututu Vanochifungira isaba muzvizi. tenga zvimashoko mari yesope hei kuvene dawa gadzika urikuisa kuplasta nyumba hedi kandovo windo redu hapa kutenga zvimashoko iwe sena nazvo Amaviti tokona totenga majuti 6 ari kutenga ndizvona zvishoko ari kutengwa ndizvona zvishoko izvi baba chishoko chenye chinoutano here izvi Sheti tinota ndimuto chinyanga chize chinosaka napo. Nejambo munogwera wakachikona kuchirumba chisongana rinovana here kula kumari yako wewe. Vanaka ambari gaiteni. Amai. Suma manchaya henywa zvina basa. Ndoenda. Nai mwana malasa mari pe atsira samare kutenga chishoko chakadai basi di ambozwanya asi mbwana ukula asi huku swala zoseva muto mama mbona pesa baba bala saka bala chakadai iwe chishoko chere jamba kuita mare ndizvona zvi waka utenga chindi zvona abui muntu anoita kwanga zvimbo shana zvishoko mai mwana nyumba anomuka nomumba mare iri pamubhedha yatokonga hechi ndizvona zvishoko izvi chenda kwe baba chini zvinopiwa yangu zvodroga saka matodroga papo wakamboona shoko ireriwa pamuzi ingata sama tokamba imwezvezve kutokambiswa zvanditova azvibuyiswa vanhu vanozozvizwa akamba takona mari yayo yatitenge mawindo tikhanepo ndafambawo nacho ndayo abasara sara sekwa ngayese ngovandu vatiningera upenga ndodhakwa sepo makanje odhakwa mbere bishoko jamba nofamba jamba kakwana kanya atokwana phambu mwe choda chotiza atokwana mari mwe mama tokwana imo taturuma mama jangu aya seziri mama ni chada chada Sim,